Ya ma belli oldu ko sabah bağırıyor gerek ya kınıgı ağzında durasın Kudaydın kıttı günümün kınıgı dalağa ağzında durasın bir sabah kabarasın adayı bugün şıkkanda jılay ne de durgan yok sabah kabarın kabar o ya ma kaşan bütetine sabah ya ma kazır kaygın öz 11 ma mä 11 sentyabr yendi buldu ma ya ma ya yendi mağan əli kanca ma kın əli Так, маған әлі 9 ай бойы тұру керек па сонда азанда? Йо-майо. Қашан каникул болады, қашан жаңа жыл болады, қашан туған күн? Ай, туған күнде мен айтпақшы. Не істемеймін ғой, демалыс бермейді ғой, йо-ма. 16 желтоқсан қашан болады, йо-ма? Демалайықшы, надоел уже, йо. Тұруға шыққанда желанием жоқ. Уже 11 күн өтті, уже надоелім шығып кетті бар, уже. Жегесіңдер азанда қалай тұрасыңдар, ей Құданы айтып жүріңдерші, маған да сигарет, сигареттерің болса, йо-ма, азанда тұрамай мен, надоелім шығып кетті, йо-ма, шаршап жүрім бар, ой, шаршап. Дым ұйқы жоқ, дым ұйқы жоқ. Түнде ойын ойнайсың, ұйықтайсың, азанға қарай сөйтесің, сабаққа жазында бару керек. Қалай ол ә, мен әбетке оқысам күшті болатын еді, Эх, қалай болса да, қалай болса да. Тұру керек, ма, йо. Тұрып беті қолды жуап сөйту керек та, йо, сабаққа құру керек қой, короче, ема. Дала әлі жылы қой, ема. Мамаларға барайық, йо. Завтрак істеп қойдым екен, а? Мама? О, папа, қалайсың? Е, қалай болам, сөйлесіп отырып қоя тұршы. Сөйлесіп отқанда мен завтрагымды бере салыңдаршы, пожалуйста, йо-ма, мен жеймді сабаққа кетейін. Ай, балам, күте тұр қазір, берем завтрагыңды, қазір күте тұр, әкеңмен сөйлесіп алайын қазір, срочный бір әңгіме. Йо-ма, тез болса сөйлесіп алыңдар енді, иә, ема, ішім пісіп кетпесін мен. Е, Майра, короче, ана үйді 15 миллионға бере берейік. Қандай 15 миллион, қумаш? Басың істемей қалған ба, Абдыраш? Әй, ол үйді сататын болсақ, тек қана 25 миллионға сатамыз. Е, басың істемей ма, Майра, қандай 25 миллион? Қумашы ол ішкім алмай ішкімге, керек емес ол кішкентай. Әй, қалай керек емес? Әй, қыс келатыр қазір, су ит дала, елдерге үй керек, крыша над головой. Басың істемей ма, Майра? Әй, 25 миллионға сендей сатып алмайтын едің ғой конкретно ол үйді. Әй, мен алмайтын едім, иә. Өйткені менде ауылда үйім бар, әйелдер алады, 25 миллионға сатамыз. Е, давай хотя бы ортақ бағаға керек, давай бір 20 миллион қылай хотя бы. Мен 15 дейм, сен 25 дейсің, давай 20 миллион сұрайық, нормально болады. 20 миллион дейсің бе? Әй, жарайды ладно, 20 миллион болса 20 миллион. Әй, түсінбедім, сендер қандай үй сатып отырсыңдар? Не, шетте бір үйлерің бар ма еді, не? Айтамыз ба бұған? Әй, білмеймін, сол керек па айту? Е, білмеймін. Е, балам, короче, біз деген үйді сатып отырдық. Қай үйді? Осы біздің тұрып атқан дейді ма? 25 миллион бастар істей ма? Бұл үй білесіңдер ма? 75-80 миллион тұратын? Құмашы, бұл үй сатып атқан жоқпыз. Сататын болса ғана үйім жәніміздегі кішкентай үйді сатып атырық, короче. Қалай анау, мына үйді ма? Жәніміздегі, нау, мынау, мен родной үйім ба, нау? Е, құмандыршы, ол гостевой дом ғой, ол болмайды сатуға, ей. Майра, өзің айтшы. Әй, балам, біз деген қарт үйді көзі. Қой, ана, 20 миллион ғана үйді сатайық та. Сөйтейік та депозитімізге сақ қойып, ай сайын пенсиямызды алғандай алып отырайық содан. Сендер менен сұрамайсыңдар ма? Бұл үйді вообще-то мен сатып алдым ғой, йо-ма, бұл үй менің атымда ғой вообще-то. Е, балам, сен мен кешір, конечно. Но біз сен әке шешенбіз, саған жамандық ойламаймыз. Я, Майра, я? Әй, я, дұрыс айтасың, Абдырашит. Әй, біз саған жамандық ойламаймыз. Сол үйді сатамыз да соған күн көретін боламыз. Әй, сендерге сатасыңдар оны, 20 миллион жараттайсыңдар. Болса мен не үй болмайды, не ақша болмайды. Лучше зачем кішкене сатпай тұра тұрайық, йо-майо. Әй, сен баста ауыртпа, бала. Мен уже бәрін продумывать етіп, бәрін белгілеп қойғанмын уже қалай болатынын, түсіндің бе? Е, ақылды екенсің, бате, кімге сатайын деп отырсыңдар? Короче, бүгін бір 4 клиент келу керек уже по идее. Мен бір апта бұрын объявлениеге беріп тастағанмын ғой. Е, қалай бір апта? Сендер маған айтпайсыңдар ма? Сонда е, а вдруг мен оны сатқым келмейді сонда? Сен құйрығын қысатыр, болтыса мен тып тыныш. Базар жоқ, йома. Е, мен сабаққа бармаймын бүгін, мына үйді сату бірге сатамыз бүгін. Е, аузын жап та бар сабағыңа қалмай, е. Е, мама, е, мен бармаймын сабаққа, е, болды, йома. Әй, балам, сен де кешігіп екі алайын деп отырсың ба? Бар сабағыңа бар. Е, бармаймын деп отырмын ба, сендерді алдап кетуім мүмкін қазір сатып алатындар өтірікте махинация жасап. Короче, бүгін бармаймын, сендермен бірге боламын. Е, бопты, өзің білші, йома. Қашан келеді ана клиенттерің? Қазір біріншісі келу керек, уже пайда кеп қою керек даже. Ладно, йома, мен барып көрейін, ема. Ема, көрдің бе, батя менен сұрамай ана үйді сатып отқан қалай кетті, йома. Менің сочный мощный үйімді, йома, жанымда гостевой домымды, ема. Ұят жоқ. Бет жоқ, йо-майо. Менің жақсы көретін үйімді қаяққа бездіріп сатайын деп отқан түсінсем бұйырмасым бар ғой.
Йо-майо, қараш. Е-ма, дерзкий иығыны қалай не бетпен сатаны кухнясын қарасай, қандай мощный сочный. Е-ма, наны қарасай, ваше, йо-ма. На ваше мощный жер. Йо-ма, қалай не бетпен қанша екі спальный, короче, бір ванна, туалет, кухня. Мәні не бетпен сатады, йо-майо, мен мощный ем ғо. Сатқызбау керек не болса да бар ғойшы. О, клиент пәне. Ассалаумалейкум. Уағалейкум, уағалейкум, ассалям. Я мына ең жайлы айтып жіберсеңіз кішкене. Ой, конечно, конечно, братан. 100 квадрат метр, одан кейін барып ремонт свежий. Не бәрі со бір 10 жыл бұрын жасалған. Ауласы бір дета 10 соттық. Так, балам дұрыс па бәрі? А, я. 10 соттық аула, 100 квадрат метр, короче, 3 бөлмелі. Одан кейін астын бәр канализация. Қалай сонда түсінбедім? Канализация сізде городской ма, или өздерің септик жасап алғансыздар ма? Канализация болғанда астын бәр балшық деген ғой. Қазсаң жарты 50 сантиметр жерден су шығады. Аузың жапшы, қалай айтып беріп отырсың сені? Батя рас қой енді. Өткенде прикинде жерді қазып отырып қой, балаларым ойнап. Ішінен труп шығады ғой, сүйек шығады ғой, прикинь, адамның іші. Ойбу, ондай болса, онда бұл басқаша әңгіме болады ғой уже, ойбу. Иә, одан кейін су істемей қалады постоянно бұл үйде. Жасал жел тұрса, свет өшіп қалады. Короче, газ өшіп қалады. И, короче, қыста вообще қиын болады. Бір ай бойы ыстық су болмайды қыста, ё-майо. Қалай ыстық су болмайды? Әй, трубаларың бір қатқып алып жарылады ғой сосын ыстық су болмаса. Енді сондай болып тұр да иә. Балам, сен не оттап отырсың? Онда ештеңке болмайды, бәрі нормально, брат. Уайымдамай ақ қой. 100 квадрат метр, 10 соттық жер, ты че? Аузын жауып тұршы, бала. Бала, сол бәрі айтқаның мен бәрі рас па негізі? Ой, рас болмағанда қандай, ой, бұ, братан, нақты шөп өспейді ғой, қарасай жердің бәрі не болып жатқан. Голи ғой. Сен ойланып тұрсың ба, газонмен ұрықпайды? На самом деле газонмен ұрған жоқпыз мұн. Бұл вообще уже бұл жерде шөп өспейді. Еще бұл үйде какой то бір не бар, неде атандай, призрак бар, призрак, домовой бар бұл үйде. Түнде ұйқы бермейді, кеп шашынан тартады, одеялын тартып алады. Сосын бір нәскиін тығып қояды, бір аяқ киімін тығып қояды. Өмір іздеп таппайсың, уақыт жоқ болып жұмыстан кешігіп жұмыстан шығып кетесің сосын. Қой, сондай ма не? Мен призрактан қорқамын ғой. Йо-майо. Бұл үй онда маған жарамайды онда. Ох, былай сыртынан әдемі жібі алам деп келген ғой, 25 миллион берем деп келген ғой. 25 миллион? 25 миллион болса бұл үйде ештеңке жоқ онда. Бала, сен құйрығын қысып тұрасың ба, тұрмайсың ба? Бауырым, бұндай жерде ештеңке жоқ, короче. Уайымдама қой, бұл бала просто фантазиясы қатты ойнап кеткен ғой. Алам десең ал бауырым, давай. Смело ғой, смело, беремін саған 25 миллионға. Жоғы, чота. Мен мына үйде қорқайын дедім, чота. Мына бауырым бәрін айтып берді ғой маған, как от души саған бауырым. Әйтсе мен жүрегім ұстап өліп қалатын едім мына үйде давношы. Йо-ма, от душина душевна в душу саған, брат. Смело ғой, смело обращаться ет, если че, йо-майо. Мен үйлерден мастермін, короче. Қандай не болса да, қалай болса да бәрін білемін ғой бауырым. Рахмет, эссе давайте. Мен кеттім, йо-ма, мынандай үй керек емес маған, давайте. Давай бауырым, ай, жолың болсын, брат. Йо-майо, мә, папа чуть болған өтіп кете жатады ғой, иә. Ишек, сен не аузын жауып тұрмайсың, не? Қалайша сен оның бәрін жамандап отырсың үйде, ишек. Но ничего, сатқың келмей тұр ғой, көзінен көріп тұрмын. Мына үйді мен қазір келесі клиентке тық жерем, точно түсіндің бе? Ну, батя, өз жерін көреміз ғой енді, қалай болады, мен сенің жаныңда тұрамын ғой. Сен вообще мен жайымды жолама түсіндің бе? Әйтпесе үйден қуып жіберемін, түсіндің бе? Далада ұйықтайтын боласың. Болды, батя, жоламаймын клиент жаныңа, все, давай. Жолама деп қояды клиентке, йо-ма. Бәле ғой, йо, үйді сатып жібергісі келіп отыр, менен сұрамайды да ешкім ештеңке. Немене бәле, йо-ма, мен адам емес ит болып кеткен ба мына үйде, йо-майо. Қашан енді ол клиенті келетін, аңдып отыру керек болды ғой. Мама, анау үйді неғып сатып жатсыңдар? Әй, өткенде маған алған BMW-нің жарты кредитін жабу керек, болмайды, сен ешкім көп төлейді екенсің ғой сен. Өзім төлеймін ғой оны, йо-ма, несін уайымдайсың сон маған? Әй, білмеймін, бар, әкең өзі соны ойластырып отыр, сонымен сөйлес. Ой, батя, мен сөйлеспейді маған, йо-ма, йо, комнатаға жатып алу керек. Анау не? Клиент кек болған ба не? Дану гүл бұл анау. Анаға бір бәлем бешет беру керек, үйді сатпау керек, ема. Так, кас. Кас. Йо-май, бірдеңке қылу керек, тәкен бешет беру керек ана үйге. Так, менде план бар, қаз. Ассалаумалейкум. Қаз, мен толып келіп шай, папа, я. Йо-ма. Әй, бауырым, мына квадрат қанша дедің үйдің? Сол, не бәрібір, 100 квадрат өз кішігірім үй, бір адам дейсіз ғой өзіңіз, конечно. Тұрасыз, смело тұрасыз ғой, уайымдамай тұрасыз ғой мына үйде. Точно, ма, я.
Әй, маған ең басты ыссық су болса болды, үй қыста жылы болса болды, страшно жаурағышым простыше бауырме. Жо, түсінем ғой, я, қыста нормально, пайдеше. Жо, шыны керек, брат, алдамай қойын, мен бірақ қыста өзімде тұрып көрген жоқпын әлі бұл үйдеше. Бірақ жақсы сияқты енді ыссық су бәрі бар ғой. Әй, главное, ыссық су, үй қыста жылы болса болды, сосын ішінде холодильник бар ма, бауырым? Мен тамақ жеген жақсы көретін едім ше. Тамақ жеу жақсы көрсең, конечно, я, холодильник бәрі бар. Іші полный мебелированный ғой, короче, ёма. Алсаң өкінбейсің, бауырым, давай ақтал. Болды онда, алам онда. Қанша дейсің, 25 миллион дейсің бе? Я, 25 миллион ғой, сол, я, не бар, 25 ақ миллион ғой, бауырым. Ақпал негізі, сен алдында бір клиент алам, банкке ұры ақшақ білем деп болған. Ма, қалай олай? Сата бересің бе маған, бауырым? Бола ма олай, қазір кеп тұрып маған, мен үйімді бер деп тұрмасын маған? Жоқ, үйді айтпайды ғой, немдегі үйді айтады? Кім бірінші ақша берді, соңғы ғой. Болды онда, бауыр, мен наличкамен келдім, сразу сатып алайын қазір онда. Блин, несі ода, сатып алам деп отыр ғой, ішке үйімі. Қазір менде бір план бар, разгон, отырамыз да қазір. Бір, екі, үш, төрт. Призрак, мына үйдің ішінде призрак бар. Жоқ, қашыңдар. Құйрығым тістеп алып туалетте отыр едім, ё-майо. Еще ол призрак суды газ етеді екен. Қашыңдар, ағайы, қашыңдар, әй. Ё-майо. Тану, әна, не болды? Не болды? Мән бірме қой, балам қой, алшық баң кішкене. Призрак деп айтты қой, призрак. Елес деп айтты қой, естідім қой. Я, айта береді, е, балам қой, кішкентай бала қой, ё-майо. Құйрығымнан ұстап алды деді ғой туалетте отқан кезде, маған ондай керек емес. Әй, айта береді деймін, ей, фантазиясы ғой, жас бала ғой, жас баланың сөзіне сенбейтін жерсің қазір, енді үлкен мужиксің ғой, сен ондайға сенбейтін жерсің. Әй, елес дегенге мен қатты сенемі? Әй, бауырым, сразу айты. Әй, ертең ұры-бұрып ақшам тартып аламын да кетіп қаламын. Ұры-бұрып дейсің ба? Әй, қуынеу, несіне уайым дейсің, бауырым, сенде қатырасың бар ғой. Әй, мен призрак дегенде қорқам деймін саған. Әй, жүрегім қамайды. Әй, өліп қалсам сенің әлі болсын, өшір, түсіндің ба? Керек емес айы маған. Болды, давай кеттім мен. Алда мына үйіңді алда, бір жерге тық бой, түсіндің ба? Бопты, давай, бірінші адамға сатып жібере саламын, қазір 15 миллионға сатып жіберемін. 15 миллион? Бере бер маған бәрібір. Давай, кетші бар болды, келесі клиент келу керек қазір. Давайыңа давай, чорт. Өзің чорт төбелесің келіп тұр ма не? Сен сияқты чортпен кім төбелескісі, давай болды. Мәні балам мал екен ғой, ёма, үйін сатқысы келмей тұрған қараса ішек. Ха, бадя, ёма, ойлаған жоқ па не, мен осындай ақылдымын деп, ема, кетіп қалдан клиент, ема, үшінші клиент күтіп тұр ма, не болды мынау? Эх, пока жатып күте тұрайық. Хох, оған да бір ой шығар, бір идея шығар, ёма, айо, сонымен болды ғой, сонымен мына үй өзімізде қалайын деп тұр ғой, примерно ше. Сәл ұйықтап қалғаным бар енді, ема, не болды батяна? Тағы бір клиент келген. Тоқта, мынау түрі таныс қой, чте. Ёма, мынау кім? Мынау көрші ғой, мынау сосед. Мынау көрші ғой, натуре. Ема, не істеп жүр бұл жерде ол? Ёма, ё. Бауырым, мен сразу айтайын, не бар ғой, призрактан қорқасың ба? Жоқ, ей, қандай призрак? Призрак менен қорықсын. Ой, точно ма, қорықпайсың ба? Әй, мен өзім призрактан да жаманмын ғой. Базар жоғы. Одан кейін қыста суық болады, сразу айтайын. Қыста суық бола берсін, менде пушка бар, үйдің ішін бәрін жылытатын. Одан бөлек, ёма, ыстық су жоқ үйде, ыстық су. Мен мұздай суды жақсы көремін. Қош, сондай ма не, ема, базар жоғы. И че, қанша қаласың мына үйді? Так, ары-бері так, нәхір ремонт жасау керек, ар жағын дұрыстау керек. Давай 45 миллионға алайын, бер маған. 45 миллион? Че, азайтып қойдың ба не? Бопты, 50 миллион болды қолмен, давай. Конкретно қолмен алысайықтай болды сонымен. Не болды, травить етіп кетіп өтсің қайта-қайта? 50 миллион дейсің ба, бауырым? Е, 50 миллион. Болды сонымен, бір рукам болсын бәрі. Қалай қарайсың, бауырым? Болды, какой базар, 50 миллион болса, 50 миллионға келісе саламыз ғой. Болды онда, мен саған қазір каспи шотыңа жіберіп тастаймын ақшаң бәрін, өзім тұра беремін осы үйде. Какой базар, номерін білесің, сол жаққа жібересің ғой, короче. Болды, какой базар. Ена, батя, бізде көршіге үй сатып жіберген ба, не ма? Жоқ, болмайды олай, конкрет сөйлесейік. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Көрші?
Чо тем, бала, мен сен таныйм ба не? Танымағанда шы ишак мен сенеге талай бардым ғой? Білмеймін, мен сен танымаймын. Мен мына үйді алып отырым. Е, құтты болсын, үй алып отырсаң яма, батя сөйлесіп қайтайық. Не болды, тиш шық па? Е, батя сөйлесіп қайтайық деймін, қазір прям қазір сөйлесіп қайтайық, батя. Не болды, тиш шық па, айтсайшы. Фе, тиш шық қой, бірақ, батя, жүр сөйлесіп қайтайық, шөтті ақша жібермей тұр қазір, жүр кеттік, батя. Не болды, балам, тиш шық па? Е, батя, ана білесің бе кім? Е, ана көрші қараса бізді аңдып тұр, іші әкем. Е, ол көрші ғой, ол апасының адам ғой, ема. Е, оны мен арнамына бәрі біледі көршіні, батя сатпа бұған. И че көрші осы, как раз бізге көрші болады. Е, батя сатпа деме. Ема, е, батя сатпа деме, атычай бәрі қиналып қаласын өзіңе. Мен немне қиналам? Қиналмайым іштен кесіне, все сатылды, короче, е, уже. Е, батя, е, ол көрші ғой, салмай қойсын, ема. Е, айтып отырмын ғой, батя, мен тыңдашы. Е, мені ақшасын бәрін алып қойдым, уже 50 миллионға кетіп қалды ғой, давай смело кете берсін, болды. Е, батя, ақша бұл жерде не важно, е, түсінесің ба, бұл көрші опасный тип, ема. Қарасай, бізге қарап тұр, ема, как будто қарап тұрған жоқ сияқты қарап қояды, ема. На самом деле бізге қарап тұр, опасный тип, батя, ема, ақшасын алма. Ерке, ертең желкесінен шығарады, желкеңнен шығарады сол ақшаны, білесің ба бұл? Өш, сондай ма не? Сондай деймін, батя, опасный адам ол. И маған бәрібір, короче, ақшаны алып кеттім мен кафеге, давай. Е, батя, қатырды ғой, кетіп қалған қалай кетті. Ема, е, көрші, е, сен неғып именно мен жаққа көшіп келдің е? Жай, әшейін. Бірек тірлігім бар еді, соған көшіп келгенмін ғой. Е, көрші, бар ғой, мен үйіме жоламан айқа, түсіндің бе? А че, көрші ретінде араласқың келмей тұр ма неме мен не? Жоқ, араласқың келіп тұрған жоқ. Все, давай, үйің құтты болсын, базар жоқ. Бірақ біздің үйге жолама, түсіндің бе? Сенің үйің, менің үйім. Менің үйім, менің үйім. Е, давай, ішәге, біздің үйге жолаушы ма, мен сені слежка жасайм, тура мен терезем анау, түсіндің ба, слежка жасайм саған, е. Бопты, бопты, давай. Ема, көршіге сатып жіберген қалай кетті, ема, ео. Қате, ваше, қате, ема. Ваше, болмай, болмайтын еді, ондай негізіші. Ема, көршіге сатып жіберген қалай кетті, ео, батяда қатырат. Е, көзді көз болу керек соған, е. Е, қаяқтан ой, жоққа чатан ой, көрші. Ема, е, но не, біздің тере... Біздің ненің алдында тұрғаны талдың алдында е? Дану Гүлбану е, олай бұл. Тоқташ қазы, мен оған айттым ғой олақ жоламасын деп. Ишак басқа сазайын тарттырам ғой ема. Е, Ишак. Е, Дану Гүлбану. Жоқ қона жерде шықым е? Қайда кетті албасты. Оп, аның үйінде жүр екен ғой. Қайқа баратыр е? Бір бәле істеп жүр ема. Ишак бас десе. Ладно, көзіме көрініп қалған шығар, может. Все, все. Жүре берсін тірлігімен, ема, бар комнатама барайын, ема. Екінші мен аулама келсін, ема. Ей, о, не, о, көрші ма? Сіз сен бұйырмасында көрші ма? Аш есікте, көрші! Ема, ема, қай жерден? Көрінбейді ғой, чоты? А, мен жүр екен ғой, қай жерде, ема. О, ема, көрші үйде жүрген сияқты болды ғой, іші. Ема, е, мама, нақты көрші жүрген жоқ па? Ай, көрген жоқ мыс, қандай көршіңді? Баршы тамағым істеп отырмын мен. Жарайды, жарайды. Ема. Хух, опасно, опасно, типа қона көрші деген іші. Аңдып отыру керек, ема, қақы келетір анау. Ена, біздің аулаға келетір ма қайттан? Жоқ, біздің аулаға келетқан жоқ екен, ема. Жола, оқ, ема, бұрылды ғой, ноя. Қақы келетқан түсі сен бұйырмасын бар ғой, іші. Сазайын тарттырып тастау керек бар ғой, бұның да, ема. Қарасаш, территория изучения уатыр ғой, ема, ішак бас. Батян кетіп қалған қарасаш, ема. Ничего, қазір мен аула түні бойы қазір қараймын ғой, ема. Мынаны қара, мынау біз артына қарай кетіп баратыр ғой. Ұйықтамай қарау керек, болмайды. Хей, о, жігіттер, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Эдиджен, мен сендерді қысқаша уақыттарыңды ала тұрайын. Мынандай керемет видеокарта жайлы осы интеграцияның ішіне мен сендерге айтып өткім келіп жатыр. Бұл деген Poly Jet Stream GeForce RTX 4070 супер 12 гигабайт қат, жігіттер. Осы бізде интеграция тоже супер өсетіледі, өйткені бізде осындай мощный, сочный видеокарта арқылы қазіргі заманға сай кез келген ойынды оңайлықпен көтеріп және де арнайы сенің предпочтенияларының бәрін, каприздарының бәрін көтеретін мощный видеокарта. Как всегда, бізге NVIDIA мощный, короче, видеокартасын презентовать еткен болатын. Уже рынокта бүкіл жерде сатылады, кез келген адам бұны сатып алады. Және де кез келген өзінің жақсы көретін ойын максималды параметрлерде оңайлықпен ойнайды. Сенің баяғы төмен FPS-ын қазіргі отаңда мына видеокартамен өте жоғары және де 100 плюс FPS-та және де графикаң полностью реалистичный болып, мощный, сочный болады. Жігіттер, мен сендерге 100%
100% гарантия берем. Қазіргі таңдағы ең требовательный ойындар сенің компьютеріңді осы видеокартаның арқасында әшін оңайлықпен және де көп FPS, герц, өшін бәрін сен үшін обеспечивать ететін видеокарта, братуха, я. Өзінің артында 3 дисплей бар және 1 HDMI входы бар, 3 вентиляторлы, өз-өзін тез суытатын мощный видеокарта, жігіттер. Кез келген ойын, мысалы, мына мен Miles Morales жаңа ойынында 2K разрешениемен және де полный максимальный качествомен мен қазір мынаны ойнап отырмын. Өздерің көріп отқандай, вообще зависание жоқ. Және де өзімізге айтақты әйгілі Cyberpunk 2077 ойнында тоже максималка графикамен спокойно көтереді. Counter-Strike 2 бәріміз жақсы көретін және де бәріміз білетін ойын, тоже максималкада ешқандай кедергісіз оңайлықпен ойнауға болады. Қадалып басаң да емін. Вот осындай жігіттер мощный видеокарта. Егер де сендерге ұнаса, обязательно ссылкалардың бәрі описанияда, братец, обязательно осы видеокартаны сатып алам десең, ссылканың бәрін қалдырып өтем я. Ал біз видеоны жалғастырамыз. Ой, ё-моё, түн болып кетті ма не? Ема, ой, ұйықтап қалған ғой кетті, көрші қақты. Йо, көрінбейді ғой чё-то көрші. Ема, қайықта екені көрінбейді чё-то жоқ. Ема, так. Ну, мама, мама не сүр. Мама? Не-не, үйде ешкім жоқ па не, мама? Ё-моё. Мама? Йо! Аке! Аке! Ема, ешкім жоқ қой үйде, мен жалғыз қалған сияқтымын ғой. Машиналар да жоқ екеуде, ема. Бірақ кетіп қалған ғой бәрін алар, не? Йома! Ема, аулан бір қарап шығу керек. Қолым пистолет алыңызшы, ема. Мына көрші деген еш шақпас. Қайда екен ол? Так, тишина ма бәрі әйтеуір? Тишина, тишина, пайды, ема. Фух. Йо. Ешкім жоқ па бізде? Так, ешкім жоқ. Көрші қақты? Түсінсен бермасын бар ғой, ема. Үйіне баруға жылания жоқ, чөті светі жанып тұр үйіне, қорқынышты. Ема. Үйде ешкім жоқ қой? Есіктердің бәрін жауып қоямыз ба, не істейміз ана ашықтар үшін? Фух, мамалар келгенше жата тұрайын енді, ема. Фух. Не дауыстар? Ей, ема, көрші! Ей, не ажысы көрші? Сол, жай. Әкешешең жоқ екен ғой үйіңде, қарап отсам. Есі жайша біздің үйді қарап отсың ба, көрші? Сол, жай, айтып отырмын ғой, шын, ішіп пісіп кеткен ғой. Көршімін ғой мен, көмектескім келген ғой. Көрші, давай, табан жалтыратына жеріне, маған, короче, проблема керек емес. Давай, давай, кетем ғой қазір. Жай, сені қазір ұстап өлтірем. Мына көрші жынды ма? Қақет бір тұр. Ойбай, ах, ема, не істейді мынау мені? Ема, мынау мен сосед артынан қолап келе жатыр ғой кәдімгі. Сосед, давай кет, давай, ема, босат мына жердің бәріне, ишак. Қайқы тығы жүрді мынау мен соседі, ишак. Ема, ойбай, келе тұр ғой мынау. Бар үйіңде отырсыншы, ишак, ема, сосед. Мен сен үшін келдім осы жерге, түсіндің бе? Давай, давай, вот этого не надо, да, вот этого, да. Давай, ема. Ух, ах, ема. Оха, лашара. Чорт. Ема, аңғарсай қарсы жүрген қар. Ема, қатсай кіріп қойды. Сосед, қолында пистолет бәрін алып апты, ема, еші. Ема, қазықта мен складтан пистолетімді алайын бар. Артынан қалмайтын қандай бәле ана? О, все, складтан пистолетімді алайын тихарян барып қаз. Опана, қай жерден ау? Лашок, ема, қайда кетті? Қайдасың, е? Көрші. Ойбай, қайда? Жақын жерде жүгіріп жүр ана. Опана, е? Нені өлі тебей ма нағаны, ема? Нәсі? Нә? Ема, көрші, не өзі тегізе алым, тегізе алмай атырмын, чөтті көрші? Нә? Ема, нереалі, нереалі. Білдім осы көрші маған кегенші бар ғой ішші. Ох, ема, өзімен тегіп кеттім мен. Нә? Ох, ема. Давай, радын. Ах, ема! Ах, ема! Ема, жоқ. Ах, ема, көрші, жоқ. Йо. На, оғымыт қолды, ема. Нандай приставке қалай қарайсың? Ема, вообще өлтір алмайсың ғой, нанай, ема. Ема, ема, какой-то өзіне бір заклинание істеп алған ба, бірденке походу дело. Нанғара тимейді. Ема, обычный пистолет керек сияқты ғой, чөт соған қарағанда.
Обычный пистолет, блин, чё там? На-на-на! О, блин, на обычный пистолет тебе-декен, ба! Анда магический пистолет-тар тимидекен! Мясан, перши и шаг! Опа, чё там, мя, ауруватырма? Тургера сын ауруваткан сияқты, ой! Пистолетсіз не, жақында оғыды оқын кетпей ма не? Қанда пистолетсіз, и шаг! Сен мен жоқ күжер ватсы, о, қайта-қайта! Опа, на! Чё, на-на! Ох, ё! Бұлай қарай беземіз кіз! Тұртышқа, Ниса аңарсы газ, басқа пушқамды алайын. На! Чо там? На, драбашқа қалай қарайсын де. Жом, үйдің ішіне секіріп кеткенес. На! Опана! На! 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 На, саған көрші! Үйге үйді именно саған сатшы бергеніне білі батяларға ренжідім қарошы мен. На, сатпа дегенде сатшы бер. На! На! Яма ұстайын деп қалды. Йома! Ух! Шаршамайды екесін жүгіре беріме. На! Опа! Опана, наоборот! На, сарга! Көрші! Өлмей тұрғанды бөлін ауы? Йом! Көзің құрты көреге шақпас көршінің, йома! На, сарга! Йома! Опа! Ох, қайда кетті? Ох, йо, наяқта жүрген ау! На, сарга! Ед, көрші, қоя салды көрші! А, йома! Жақында көре жатыр! Йома! Запретный жерге кетіп қалам қазы! Көрші! Опа! Қоя сал үш жердіні! Ха! Өтамай әксін ба, чөр! Ух, ем, өтіп өтіп! Опа! Ух, ема! Мә саған, граната! Ема! На! На, осыған жүгіріп бере аласын ба? На, саған, түсінім ба? Давай, давай, жүгіріп бере! На! Опана! Опана, өтіп өтеміз жәнінен бұлай! Опа! Ема! Ух! Ема! Бұл гранатан да бітті. Арбалетке қалай қарайсын? Не саған, қадаймыз қасы? Не саған, ема? Ең аған, бір-бір қой. Ох, ең, тимей қал. Арбалет. Арбалет, не саған? Ема? Ема, аған, бір-бір екен қадыңде. Ема, жеке көршіден көмек керек. Не саған? Не? Болмайды! Ема, сө-сө. Мен мощный пушкамды алам қазы. Не саған! Опан, опа, қаш кетеміз, ема! Ема! Опан, опа! Не саған! Не! Ема, пулемет аламайды ма көршіне! Ема, слышка, мощный ма көрші! Ема! Опана, опана, опа! Опа! Не саған! Ух! Қайда кетті? Тұлық балма не болды? Здеп тауып алу керек, ешшак басты. Ана үйінде тұр ғой, деме? Үйінде тұр ғой, үйінде тұғылып қалған сияқты. Көрші! Чота мене тұғылып қапсың ғой, лашары! Әлім бітік қалды, ауырып тұрмын қазір. Бірақтан да келесі рет, Эдди. Келесі рет мен сенің сазайын тарттырам, түсіндің бі? Мұна үй менікі, заң бойынша менікі. Енді сен мені қуалмайсың жәніңнен. Өмір бақи сенің жәніңде. Көрші болып өтем. Ладно, көреміз. Келесі рет күшің жинап шыққан кезде, мен саған қайттан сазайын тарттырам, түсіндің бе? Ол жағын көре жатармыз. Ал қазір, барда демал. Мен саған бір аптадай точно тиіспейм. Көреміз ол жағын. Давай, чорт. Ема, джиги. Мә, мамалар мен лақтырып кеткен қала кетті, ема. Хух, ескін бәрін құлтап жату керек болды қадын, е? Жауып бұлай. Ема. Мамалар лақтыр бөздер кафеде жүрға примерні 50 миллион алу апшы, йома. Йома, ұйықтамай ен түнімен қара отыр көрек болды ғына үйге де. Йома, нәқті көрінбей қалды жұдаш. Бұлай қара отыр көрек ана. Ишек бас, ұжы жоққы қарасы басқа бөлмей кетқан ғойды ме? Лашара десе, йома. Хух, не болса да көзді көз болу көрек. Ал, джеги, давайте мен өшерде көзді көз болып отырам сендер. Видеоға лайк таста, комментарияда досырымыз ұлманырыңыз. Мен бұған мен әйді, мен жәнде бұған көрші деген ишак қарошы, ема. Батялар үйді сатшы берді ана үйді, ема, көршіге. Сө, енді көзді көз болып жүр көрек, джеги. Өз ойларын комментарияда жазу өтіндер. Абзалетті видеоға лайк тастандар, досырымыз ұлманырыңыз. Мен бұған әйді, мен жәнде бұған көрші.